Apha sicele uba sifumane i-cube root ka-negative 343. So enye indlela esinocinga ngayo le nto is that kukhona inamba apho sinoyimultiplya ngokwayo 3 times, sizofumana u-343. And enye ke indlela esinoyiviwa ngayo, esinoyibona ngayo le nto, ifana no-negative 343 to the power 1 over 3. So indlela onokwenza ngayo le nto, kuqala ufactorize le nto okanye ujonge inamba okanye amanani angena kuyo. So eyokuqala izoba ngubani? Izoba ngu-negative 1 umultiplye nabani? No-343, ukususa nje laa negative ngaphambili. So lena siyayiqonda uba ayihluleki ngo-2, kodwa iyohluleka ngo-3. Hayi, ayohluleki nango-3. So ayohluleki nango-4 and ayohluleki nango-5. Ayohluleki nango-3. Maske sijonge ukuba ingangena na u-7 kweli nani. So 7 ngena ku-343, u-7 ngena ngaphi? 34 kayi-4, 4 times 7 ibe ngu-28. U-34 minus 28 sifumana u-6, then wehlisa u-3. U-7 uyangaphi ku-63? Kayi-9, 9 times 7 ibe ngu-63, and then singabi na-remainder xa siminus amanani wethu. So izawuba ngu-7 times 49, and sesiyiqonda uba u-49 uyafana no-7 times 7. So le nto iyafana nothatha i-cube root ka-negative 1 times 7 times 7 times 7. So le nto ifana ne-cube root ka-negative 1 times i-cube root ka-7 times 7 times 7. So ngubani i-cube root ka-negative 1? So u-negative 1 xa keziphindaphinda kathathu uzawuba ngu-negative 1. So ngu-negative 1, negative 1 times negative 1 times negative 1, siyaba sofumana u-negative 1, because luzawuba ngu-positive 1 umphindaphinde ngo-negative 1, kuphume u-negative 1. So ngu-negative 1 ke i-answer yalapha. So i-cube root ka-7 times 7 times 7, loo nto izawusinika nje u-7 kuphela, because u-7 xa keziphindaphinda ngokwakhe kathathu usinika u-343. So izawuba ngu-negative 1 times 7, efana nqwa ke nobani? No-negative 7. So i-answer yethu ngu-negative 7. Sibe ke sigqibile.